khainai. Ma khainai, ma khainai. ADC amchai dakti tei Inner Line Permit chalo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Chini hawa chini matai ni sanani bagwi chwng kebo no kiriya. Kiriya, kiriya. 151 sal bitti bosor me NRC chalo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Chini hawa NRC chalo khlai khe Tripura hawa choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. NRC sana bagwi chwng kebo no kiriya. Kiriya, kiriya. NRC sana bagwi chwng kebo no lachiya. Lachiya, lachiya. Nwng tini o lama himlaimani naharmung kotor tamo? Chwng tini chini o jaga o kainwi wngkha tongo, kainwi chini main chini naharmung. Kaisa hwnkhe tini ADC mamani sal, chwng ono khatung khajakhai. Tini 25 bosor wng thangkha ADC tini dini mano, omono chwng tini khatung khajakhai chwng tini lamsugo. Tei kaisa hwnkhe chwng tini o Tripura haste o tini chwng sai mano, sara Bharat borso dao NRC ni twi dao halok gulang tongo. Chwng tini IMPT rok bahaino chwng tini NRC Tripura hao chalokna wngthung hwnwi chwng tini o lama o chini borok chwng tini saklaina naio. O NRC manani bagwi norok bo bahai songram rok khainani kha chonglai tong? Chini motha rok chwng tini odi saklaijak. Prothom chini andolon wngnai chwng 25 tarik o maso chwng Agartala o chini NRC ni twi chwng tini sit-in demonstration chwng saimano khaijaknai. Oni pore haino hai 28 tarik o chini Tripura hasteni chini INPT ni adong rok, borok Delhi thangnai. Delhi thangwi borok Home Minister tei Secretary General of Citizenship Registration bai borok malainai, borok kok salainai. Omono process o chwng tini chini andolon chwng tini chwng suru khai thanglainai. Chwng INPT rok borom borom no chwng Tripura haste gwnangwi. INPT long live! Long live, long live! INPT long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Chwng hai jara songram khainai, andolon khainai, thwi thangnai, thwi kiklai kwlang thangnai, bongni atta santipurno tongnani bagwi oro jotono chwng 1 minute nirapota chwng tonglainai. Start. Start. Jotono hambai. NRC chalo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. ADC teibo kwbang khomota ma rinai. Ma rinai, ma rinai. Hai khe choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. IPFT long live! Long live, long live! Desho Gas long live! Long live, long live! Sixth Schedule de long live! Long live, long live! Tripura haste o NRC chalo ma khainai! Ma khainai, ma khainai! Tripura haste o NRC chalo ma khainai! Ma khainai, ma khainai! Songram kotor cholinai! Cholinai, cholinai! Songram kotor cholinai! Cholinai, cholinai! ADC elaka o Inner Line Permit chalo ma khainai! Ma khainai, ma khainai! ADC elaka o Inner Line Permit chalo ma khainai! Ma khainai, ma khainai! Nagorik Tripura no protahar ma khainai! Ma khainai, ma khainai! CAC Amendment Bill no protahar ma khainai! Ma khainai, ma khainai! Tripura haste o ADC o ode khomota ma rwnai! Ma rwnai, ma rwnai! Tripura haste o NRC chalo ma khainai! Ma khainai, ma khainai! Songram kotor cholinai! Cholinai, cholinai! Songram kotor cholikha! Cholikha, cholikha! Duniya borok dopha! Duniya borok dopha! Jotono hambai. Oro bisi tham ba chi, bisi thamchi ba sal rwgwi chwng Sodor Salka INPT bedek chini party office ni nokholao mo salno hohom dodom khai palai laikha. 1984 salni 23 August Rajya Sabha o sorbosommoti krome bill pass wng phaimani pore chwng Tripura hasteo bisi brum brum o salno hohom dodom khaiwi chwng perform khai tonglaio, obono chwng palai tonglaio. Mo salo chwng haino hai chirikhoknai. Tinini mo salo tei waisa kendro sorkarni khunjuo, rajyo sorkarni khunjuo, ADC ni yaphao teisa kwbang phan, kwbang budget sorasori Delhi ni ADC o rang rohorjaknani je dabi tongmani, tinini mo salo teisa kendro sorkar rok uansugwi obono dakti dakti samung charwnani bagwi borok chaitok thung. Mo salno rwgwi INPT haste rwgwino Gondasora, Korbuk, Kamalpur, Longtrabili, Kanchanpur, Sodorni Bisramganj, oro Takarjola, Mandai, Borokathal, Teliamura, Khowai, jotto chini je bedek tongmani INPT ni bedek, mo bedek, mane mo bedekni gobai uddog bai tabuk chini obo tinini mo 23rd August ADC salno pali tongo. O salno chini borokni bagwi belai nangkukmani. Boni bisingtwi bobo thwng bodol palai tong o salno? Naidi, chini o hasteo songkha kwbang bororok. Chwng INPT achai phaimani por thekeno mo kokno chwng sai tongo. Tabuk twrwk twrwk chini borok bo uansuk mankha. Congress phano wngthung, CPM phano wngthung, BJP phano wngthung, je kunu national party phano wngthung, borok dopharokno thwngwi tongo. Tabuk bo thwngwi tongo, ebong mo thwngjakmani jalo tabuk bo baksa borok kwchai tongo, baksa baksa tabuk buji phaikha. Kajei boni bagwino chwng ma sao, bo kalono chini o Tripura hasteo ADC ni yaphao teisa kwbang khomota tubui mankhumu, inner line tubui mankhumu, kwbangma chini dabi dawano chwng achievement tubui mankhumu. Oro sudu chwng bai chwng kwthalaiya khai tongnani je jatiyo dol rok, national party rok, bongni conspiracy bai kwlaiwi tini chini bisingo ahai khe oroi poroi wngwi tongo. Ang kha khlaio, oroi poroi khaijakmani tabuk twrwk twrwk borok jani jani khao uansugwi buji paikha je tai thwngjagwi lab kwrwikha. Oro chwngno national party rok thwngwi tongo, aboni yakni yoknani bagwi borok chaitogwi tongo. Ang obono kok kwcharnai, uansuk tong sikla jubok rok, uansuk tong chini kormochari rok, uansuk tong chini intellectual rok, uansuk tong kwbangma chini borok je tongnai rok, sabo bo thwng bodol, bo rajniti bodol, sabni sorojontro kwlai tongkha, obo khulugwi sana kok kwrwi, kaham khe uansugwi soi lama tei bobo soi lama, bobo chengra sawi borokno thamchi tungruwi srapchani bisingono hohom dodom khlainai, nai naima bo ulo hwnkhe yak bukcha amtwi khai tong, abo tabuk twrwk twrwk borok bo buji tong, hwnkhe tabuk borok bo buji phaikha. NRC twi no nongni uansukmung bo bahai? NRC naidi, abo tabuk kaisa India ni constitution o NRC tongo. Abo National Act hwnmano, National Agenda hwnmano. NRC ni je bokhorok tongnai Registrar General of Citizen Registration, bo kha khaikha hwnkhe chini ha kotorni joto state no abono chalu khaimano, oro tabuk chalu khlaiya. Kaje chwng tabuk INPT twrwk twrwk khai o khorangno tisa rwui NRC Tripura o karjokor khlai de mano, karjokor khlai di hinwi chwng tabuk choba khlai tongo democratic system twi. Democratic system twi choba khlaimani pore bo INPT uansugwi tongo, bo lama twi thangkhai kubuino hasteo NRC chalu khlaiman. NRC chalu wngkhai kwbangma borok Bangladesh ni phai tongnai, Pakistan ni phai tongnai, Myanmar ni phai tongnai, Nepal ni phai tongnai, Bhutan ni phai tongnai, aborok manjaknai. Kaje borok chini India o tongmani kunu odhikar kwrwi. NRC khaiwi soi soi India ni je citizen, bono register khaijakna wngthung, je India ni citizen ya, borokno India ni tikhlai rwna wngthung. Bono bagwi chwng NRC twi tabuk INPT song samung tangwi tongo. Kwtal samung kho, kwtal demand kho, chini peoples rok, chini borok rok, abo twrwk twrwk chwng bongni bokhorogo habrwi, explain khairwi, chwng tabuk kami kami habwi, chini division rogo habwi, elaka o habwi, mo NRC no kaham khai chini borokni thani borokno explain khaiwi, bujirwi, chwng kwrak khaiwi, kaisa songothito khai borokno tisanani INPT chaitogwi tongo. Haikhe khoroksa khoroksa khe chwng khum baknai chini sadharon sompadok chini borok gwnang Jagadish Debbarma, chini bwrwi bodolni chini Central Committee Vice President Bharati Debbarma, chini sikla bodol IYF chini Central Committee President, chini borok gwnang, borok gwnang Domu Debbarma, chini Sodor Salka Bedek Committee ni President, borok gwnang Upendra Debbarma, chini MCC sodosyo Central Committee ni chini borok gwnang Dharma Dutta Debbarma, chini MCC sodosyo borok gwnang Haradhan Debbarma, tai chini bibhagiyo bhittik joto onchol bhittik phainai khoroksa khoroksa khe jotono mang hayo khumtwlang boknani bagwi ang kha bai khumui kobui jago. Bai sando phaidi. মূলত আজকে 23শে অগাস্ট, দীর্ঘ বছর যাবৎ উপজাতি যুব সমিতি থেকে তার নামকরণ আইএনপিটি হওয়ার পর থেকে স্বশাসিত জেলা পরিষদ দিবস হিসেবে আমরা উদযাপন করে আসছি। 34 বছর পেরিয়ে গেছে সংবিধানের ষষ্ঠ তফসিল মোতাবেক স্বশাসিত জেলা পরিষদ। আজকে 35তম জেলা পরিষদ দিবস উৎসাহ উদ্দীপনার মধ্য দিয়ে উদযাপিত হচ্ছে সারা রাজ্যে। কাঞ্চনপুর, লংট্রাইবিলি, উদয়পুর, গন্ডাছড়া, করবুক, সদর উত্তর, সদর পূব, খুমুলুং, সমস্ত জায়গায়। এবং তার পাশাপাশি এখানে আমরা যারা দীর্ঘ বছর আন্দোলন করে জেলা পরিষদ বাস্তবায়নে শহীদ হয়েছিলেন, তাদের আত্মার সদ্গতি কামনা করে 1 মিনিট নীরবতা পালন করা হয়েছে। আজকের এই দিনে আমি বিশেষ করে রাজ্যের ভূমিপুত্র তিপ্রাসা জাতিদের উদ্দেশ্যে একথাই বলতে চাইছি, আজ অত্যন্ত কঠিন এক জায়গায় এসে পৌঁছেছে ভূমিপুত্র তিপ্রাসা জাতিরা বা জনজাতিরা। তাদের একটা ফাইনাল সলিউশন, একটা চূড়ান্ত সমস্যার সমাধানের উদ্দেশ্যে বিশেষ করে তিপ্রাসা জাতিদের ঐক্যবদ্ধ হয়ে আমাদের মৌলিক দাবি দাওয়া আদায়ে সকলেই সহযোগিতা করুক, এটা আমার মূল বক্তব্য। পাশাপাশি দীর্ঘ বছর রাজ্যে উপজাতি যুব সমিতি থেকে শুরু করে আজ আইএনপিটি স্বশাসিত জেলা পরিষদের হাতে সংবিধান সংশোধন করে সামান্য একটু ক্ষমতা প্রদানের জন্য দীর্ঘ বছর আলোচনা, আন্দোলন আমরা করে এসেছি। আজও কি কেন্দ্রের কংগ্রেস পরিচালিত ইউপিএ সরকার, বর্তমান কি বিজেপি পরিচালিত এনডিএ সরকার, স্বশাসিত জেলা পরিষদের হাতে অধিক ক্ষমতা প্রদানে একটা অজুহাত দেখিয়ে বিলম্বিত করছে। জেলা পরিষদের হাতে অধিক ক্ষমতাটা বিজেপি সরকার পরিকল্পিতভাবে ধামা চাপা দেওয়ার একটা বদ উদ্দেশ্যে একটা প্রচেষ্টা চালাচ্ছে। একথা বলতে হয়, আলোচনার আন্দোলনের পরে বিধানসভায় 12 বছর পূর্বে 2006 সালের 7 তারিখ এপ্রিল ত্রিপুরার বিধানসভায়, ত্রিপুরার আইনসভায় আইএনপিটির বিধায়ক কর্তৃক বেসরকারি প্রস্তাবের সমর্থনে বিধানসভায় সর্বসম্মতিক্রমে পাশ হয়েছিল এবং রাজ্য সরকার কেন্দ্রের কাছে তার বিধানসভার সমস্ত সর্বসম্মতিক্রমে যেটা পাশ হয়েছিল, সেই সমস্ত কাগজপত্র পাঠিয়ে দেওয়ার পরও এখনও বিলম্বিত করছে। তো আমি মনে করি এটা ভোটের রাজনীতি, শুধু নির্বাচনে জয় হওয়ার জন্যই পূর্বের ইউপিএ সরকারের কংগ্রেস এবং বর্তমান এনডিএর বিজেপি নেতৃত্বাধীন যে কেন্দ্র সরকার, সেই বিজেপিও বিলম্বিত করছে। আজকের এই দিনে আবার আওয়াজ তুলব। আজকের এই দিনে অথরিটির কাছে আমাদের ভয়েস, আমাদের স্লোগান যাক, কেন্দ্রের কাছে আমাদের স্লোগান যাক, সব কিছু চূড়ান্ত পর্যায়ে থাকার পরও কেন এডিসির হাতে অধিক ক্ষমতা এখনও প্রদান হয়নি? কাজেই অবিলম্বে অধিক ক্ষমতা প্রদানের ব্যাপারে কেন্দ্র সরকার স্ব-উদ্যোগ গ্রহণ করুক। এনআরসি কেন্দ্রের সংবিধানের অন্তর্গত ভারতবর্ষের সমস্ত রাজ্যে এনআরসি প্রযোজ্য। এনআরসি ভারতের সকল নাগরিকদের মর্যাদা দেওয়ার, সকল নাগরিকদের পরিচয়পত্র দেওয়ার একটা প্রকল্প, একটা কর্মসূচি। এনআরসির মাধ্যমে প্রকৃত ভারতীয়দের একটা নথিভুক্ত করা হোক। ভারতবর্ষে কোটি কোটি অনুপ্রবেশকারী লোক রয়েছে ত্রিপুরায়, পশ্চিমবাংলায়, আসামে, মেঘালয়ে, বিহারে, উত্তরপ্রদেশ, বিহারে, সমস্ত রাজ্যে। এগুলি বারবার কেন্দ্রের স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী, বর্তমান স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী, স্বরাষ্ট্র দপ্তরের রাষ্ট্রমন্ত্রী, এমনকি প্রধানমন্ত্রীর মুখ থেকেও শোনা যায়, কোটি কোটি ভারতবর্ষে অনুপ্রবেশকারী রয়েছে। এগুলিদের চিহ্নিত করে ভারতবর্ষ থেকে তাদেরকে তাদের নাগরিকত্ব অধিকার ছিনিয়ে নেওয়া, তাদেরকে তাদের দেশে ফেরত পাঠানো, এটা একটা প্রকল্প। এই এনআরসি ত্রিপুরায় চালু করার জন্য আইএনপিটি গত জুন মাসের 9 এবং 10 তারিখ এমসিসির সম্মেলনে সিদ্ধান্ত গ্রহণ করা হয়েছে। আমরা নতুন করে ত্রিপুরায় এনআরসি চালু করার দাবি জানাচ্ছি। এনআরসি কোনো সাম্প্রদায়িক দাবি নয়, এনআরসি কোনো বিশিষ্ট জাতিগোষ্ঠীর বিরুদ্ধে এই স্লোগান নয়। এনআরসি চালু করলে পরে প্রকৃত যারা ভারতীয় নাগরিক, যারা ভারতীয় নাগরিক নন, কি পাহাড়ি, কি বাঙালি, তাদের সকলেই চিহ্নিতকরণ হবে। তারপরে তাদের ব্যবস্থা পার্লামেন্ট নেবে, রাষ্ট্রসংঘ নেবে, কেন্দ্র মন্ত্রিসভা নেবে। আগামী দিনে এই এনআরসি নিয়ে আপনাদের আন্দোলন? আগামী দিনে, আগামীকাল, day after tomorrow, আমাদের আগরতলায় গণ অবস্থান সংগঠিত হবে এবং এই গণ অবস্থান সংগঠিত করার জন্যে আমাদেরকে বিজেপি আইপিএফটি জোট সরকার পরিকল্পিতভাবে আইএনপিটির সঙ্গে অত্যন্ত সুকৌশলে পরিকল্পিতভাবে আইএনপিটির আওয়াজটাকে প্রকৃত অথরিটির কাছে যাতে না পৌঁছায়, এই প্রচেষ্টা করেছিল। 28 তারিখ জুন প্রথমে আমরা আবেদন করে গণ অবস্থান সংগঠিত করার জন্য আবেদন জানিয়েছিলাম, সময় চেয়েছিলাম। 28 তারিখ জুন দেয়নি। 7 তারিখ এপ্রিল দ্বিতীয়বার আমরা সময়, 7 তারিখ জুলাই আমরা সময় চেয়েছিলাম, তাও নাকচ করে দিয়েছে। 15 তারিখ জুলাই আমরা সময় চেয়েছি, তাও নাকচ করে দিয়েছে। এরপরে বাধ্য হয়ে ত্রিপুরায় গণতন্ত্র রক্ষার্থে, ত্রিপুরায় বিরোধী দলের রাজনীতি অধিকার, আন্দোলনের অধিকার, তার স্বাধীন বক্তব্য বলার অধিকার, তার যে স্বাধীনতা রয়েছে সংবিধানের, সম্মিলিত করার অধিকার, সমাবেশ করার অধিকার, এই সুবিচার চেয়ে আমরা হাইকোর্টে যেতে বাধ্য হয়েছি। হাইকোর্ট থেকে পরিষ্কারভাবে রাজ্য সরকারকে ভর্ৎসনা করে বলা হয়েছে, তুমি আইএনপিটিকে তাদের রাজনীতি কর্মসূচি আগরতলা শহরে কার্যক্রমের বিরতি রাখতে পারো না, তুমি এটা রিজেক্ট করতে পারো না। You cannot deny এগুলি তাদের সাংবিধানিক অধিকার রয়েছে, মৌলিক অধিকার রয়েছে, ফান্ডামেন্টাল রাইট রয়েছে, এই বলে রাজ্য সরকারকে ভর্ৎসনা করে নির্দেশ দিয়েছে। তো আমরা মনে করি, আইএনপিটি মনে করে বর্তমান বিজেপি আইপিএফটি জোট সরকার, বিশেষ করে বিজেপি, তাদের পরিকল্পিতভাবে স্বভূমে, নিজ ভূমে ভূমিপুত্র তিপ্রাসাদের আগরতলা শহরে আন্দোলন করার অধিকার খর্ব করার একটা অপপ্রয়াস করছে। এটা পরিষ্কার বোঝা যায় বর্তমান বিজেপি সরকার, বিজেপি গভর্নমেন্ট কি কেন্দ্র কি রাজ্য সরকার, এটা টোটালি দলিত বিরোধী এবং টোটালি এই রাজ্যের ভূমিপুত্রদের, জনজাতিদের, তিপ্রাসাদের বিরোধী। তারা যেন কোনো অবস্থাতেই তাদের মৌলিক দাবি দাওয়া নিয়ে আন্দোলন না করতে পারে, সে একটা প্রচেষ্টা করেছে।